Lind Björg Þorvarðsdóttir hefur verið happafengur fyrir Blika. Hún skoraði fyrsta markið gegn HK Víkingi í kórnum í gærkvöld. Fimmta mark hennar í þremur leikjum. Fjóla Salja bætti við öðru marki skömmu síðar, 0-2 í hálfleik. HK Víkingur beit frá sér miðjan síðari hálfleik þegar Kristína Morín Maxúti minkaði muninn, en nýliðarnir hafa staðið sig vel í fyrstu leikjunum. Breiðablik var hins vegar ofsterkur andstæðingur og Agla María Albertsdóttir skoraði úr vítaspyrnu í lokin. 1-3, Breiðablik á tóknum með 9 stig. Stjarnan lenti í óvæntu basli með Selfoss en hafði 1-0 sigur. Þórdís Hrönn Sigfúsdóttir skoraði eina mark leiksins miðjan fyrrihálfleik. Garðabæjarliðið kom með 6 stig. Selfoss án stiga. Álfríður Erna Sigurðardóttir skoraði strax á 7. mínútu fyrir Val sem hafði heljartök á leiknum. Liðið tapaði illa fyrir stjörnunni í síðustu umferð. Ástís Karen Halldórsdóttir bætti við öðru marki skömmu síðar og eftirleikurinn var auðveldur. Elín Metta Jensen bætti við marki úr vítaspyrnu í síðari hálfleik. Valur komið með 6 stig. FH gerði fína ferð í Vesturbæinn. Marciani Hinglover kom hafnarfjarðarliðinu yfir undir lok fyrri hálfleiks. En KR jafnaði metin með útsjónarsömu marki Tjönu Kristíts. En KR gerði sig seka slæm mistök skömmu síðar þegar Hugrún Lilja Ólafsdóttir skoraði sjálfsmark. Lokatölur 1-2 og FH komið með 3 stig líkt og KR. IBV var aðeins búið að spila eitt leik, vann FH útivelli en Þór KR vann Grindavík 5-0 og HK Víking 3-0. Stefani Meyjór þrumaði aukaspyrnu á marki IBV, Emily Armstrong varði í Fersló. Aríana Katarina Calderón fylgdu eftir og skoraði. Skömmu síðar skoraði Þór Káa aftur, Hulda Ósku Jónsdóttir sendi fyrir og Sandra María Jessen skoraði. IBVF leik betur í seinni hálfleik og skömmu fyrir leikstók skoraði Kristín Erna Sigurlásdóttir eftir sendingu Chloe Lacass. Fyrsta marki sem Þór Káa fara á sig á Íslandsmótinu. Mörkin eru ekki fleiri og Þór Káa með 9 stig, 3 meira en Breiðablik sem á leik til góða gegn HK Víkingi á þriðjudag. Það var kannski ekki beint leikur fyrir augað, en hérna, við náðum að landa sigri. Þetta fyrsta skipti sem við Þór Káa vinnum hérna í Vestmannaeyjum, þannig að við fyrir allan að glaða reym eftir leikinn.